atao mampekatra vibration anao zegny anao zegny mitiava mandeha lavitra. Mitiava mandeha lavitra na mandeha vity na mandeha otro zegny anao na mandeha tomobily mitiava anao mandeha an-tany lavitra automatique tsy maintsy miakatra zegny vibration. Avy eo zegny magnatony toeragna karakaraha reto zegny toeragna mangigny ahavitanao mieritreritra toeragna karaha reto zegny azonao andehanana koa mampiakatra vibration-nao zegny. Avy eo amin'izegny zegny mampiakatra vibration koa zegny anao zegny tsy dia tsara loatra magnodidy hery ray aman-dreninao fô zegny anao feno. Izy mitovy ilay voalohany volaniko igny anao zegny mba miala lavitry ray aman-dreninao zegny miala lavitry ray aman-dreninao aloha satria izy koa fa anao zegny miala lavitry ray aman-dreninao igny de lasa automatique zegny miakatra vibration fôtony izy koa anao zegny ilan'ny ray aman-dreninao zegny anao tolorina fo lasa tsy mitsakaraka zegny saigninao fa rehefa zatra mitsakaraka zegny saigninao de lasa automatique miakatra zegny vibration ke karaha zay zegny magnanzay zegny atao mampekatra vibration io ilaigna zegny ny fialanao misy olo toko andentiky moralinao azonao misy olo toko andentiky moralinao ialanao be énergie miakatra zegny désiranao mandeha dianao fort probable zegny azonao fô zegny izy azonao fô izy fa anao zegny mila calme fogna mila mirelax tsy mila taitaitra zegny anao amizay zegny tsaboananao manomboka amin'ny vibration karakaraha izy ohatra izy de respire afaka zegny anao magnano méditation anao zao ty zay mahazatsy juste imaginenao ake imaginenao efa mitoerana ake zegny ohatra ataoko zao ty zegny aketo zaziky maro olo magnaraka videonahy safia misy zavatra intéressé zegny azavaiko izy ko za mandeha toerana tsara magnazava raha intéressant zegny karaha zay za zegny imagine mahay maro zegny olo mianatra raha agnaty formation anahy juste imagine fa zegny za aketo zava izy ko nisa raiky nidriky atao mitonga folo izy mitonga roapolo izy mitonga dimampolo mitonga zato tsy haiko ataoko magnazava zegny ino antony mahatonga olo ababo mahay maro tsy haiko fa ny raha haiko possible noho ny fahaizako izy possible zegny diny aketo za atobety za juste didiky raha tsy de mikoragna amin'olo firy za aketo juste relax tsisy raha matetiky karaha zay zegny atao mampekatra vibration manafinaka donc raha zay vitanao tsaboanana tetitetiky amin'ny toeragna misy anao agny zegny saorako anao izy ka mba hizaha tany iaraka aminahy zegny anao